สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a Lot นะครับก็สวัสดีทุกคนกันอีกรอบนะใครที่เข้ามาแล้วเหมือนเดิมนะครับฝากเช็คเสียงหน่อยนะว่าได้ยินชัดเจนดีหรือเปล่านะครับก็ตอนนี้หลายๆคนน่าจะเริ่มกำลังเข้ามานะไม่รู้ว่าหลายๆคนรถติดหรือเปล่านะหลังจากที่เปิดเทอมไปแล้วนะในวันทำงานนะครับในวันนี้นะเวลา2 ทุ่มบางคนอาจจะยังไม่กลับบ้านนะครับก็เข้ามาดูคลิปย้อนหลังก็ได้นะครับแต่ในวันนี้นะผมได้เชิญของทางทีมงานผู้พัฒนาเกม NFT11 นะครับ NFT11 เกมในแนวฟุตบอลนั่นเองนะครับให้เข้ามาสัมภาษณ์ภายในวันนี้นะครับกับทางช่อง Play a Lot แล้วก็มีหลากหลายคำถามเลยที่น่าสนใจเนาะหลายคนถามผมมานะเกมนี้เป็นเกมวางแผนนักฟุตบอลใช่ไหมฮะแล้วเนี่ยต้องใช้ผู้เล่นกี่ตัวนะครับนักฟุตบอลใช่ไหมที่มี1ทีม11คนต้องใช้ NFT11 ชิ้นหรือเปล่านะครับแล้วตัว Regenerary ของเขาที่เขาขายเป็น NFT คุณจะเป็นต้องใช้ถึง11ตัวไปซื้อมา11ตัวหรือเปล่านะครับเพราะว่ากล่องนึงหรือตัวนึงเนี่ยผมตีคร่าวๆก็ประมาณ$100 3,000 บาทนั่นแหละนะครับ11ตัวโอ้โห 30,000 กว่าบาทนะครับเล่นไม่ไหวแน่นอนนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาถามกันนะครับสำหรับทีมงานผู้พัฒนาว่าเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะก็เดี๋ยวหลายๆคนน่าจะเริ่มเข้ามาแล้วนะครับใครเข้ามาพิมพ์บอกผมหน่อยนะว่าเสียงเป็นยังไงบ้างชัดเจนดีหรือเปล่านะครับก็โอเคนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเชิญเข้ามาขึ้นมาเลยแล้วกันนะครับสำหรับทีมงานผู้พัฒนาเนาะเกม NFT11 นะครับสวัสดีครับ Hello Hi Hi everyone. Okay Okay can you test your voice please Yeah, can you hear me? Is everything okay? Nope I cannot hear you now Oh, you can't hear me now? Oh no. Hello Okay, can you hear me now? Not now No? Okay Still can't? Okay, hang on now. Let me just setting My microphone setting is set correct. Okay Yeah? Okay yeah I Is it can okay hear now? you now Okay, great. if from my Is it Okay echo? Okay, yeah, no problem. Yes Thanks so much for having NFT11 here and me, myself, representing the team, Jeremy, the Crypto Sapien. Nice to be here. Thanks so much for having us. Nice to meet you too Yeah. Okay so you come from the NFT event right Yes. And okay first of all please introduce your projects and yourself Sure. So my name is Jeremy. Nice to meet everybody here, or Jeremy the Crypto Sapien, if I go by my YouTube name. Yeah, very happy to be here. We are a very passionate bunch of experts in the field, sort of, and we're having a lot of fun in the GameFi space. Let me just go around and introduce my team. We have our CEO Andrew Ling, COO Emily, CFO Sean, our CTO is Garrett, our CMO is Chance, and I'm in public relations. And we have a couple of other teammates. Karina is also on our marketing team. For people working in HR, we have Pei En, we have Joe on game design, and we have a few DeFi advisors as well, Dennis and Guru. So you can check us all out on our white paper. Yeah, the NFT11 core team is all there on the white paper. Seem like more teams the big team right Yeah, yes, kind of, yeah. We are growing, when we first started off we were about 6 members strong, and so now we're looking at 12 members. We have mods that are coming in from different countries. We're working with different people, and yeah, the team is growing as the project is growing as well. We need more manpower, we need more power focused on game development, which is, the whole purpose of it. It is a game, and that's what we're building. So yeah, we need a strong team behind it. Okay, that's good. Today the MA I will speak to you
with the English language and after that I will translate into Thai for the Okay. Thai people again okay. Sure. ก็เขาบอกไว้ว่าทีมงานของเขานะครับมีค่อนข้างเยอะเลยนะก็ทีมงาน NFT11 นะครับที่เขาไล่มาคุณแอนดรูคุณเอมิลี่คุณแกเรตคุณชอนแต่ละคนเนี่ยโหเรียกว่าค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วก็มีทางด้านDeFi ที่มาคอยให้คำปรึกษาด้วยในการ build ตัวโปรเจกต์ขึ้นมานะครับก็ถือว่าทางทีมงานน่าจะพอแหละนะครับแต่ตัวโปรเจกต์ออกมายังไงงั้นเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะtoday with we have a more traffic jam in Thailand you know and today is a work day and this is 2 p.m. on the Thailand so maybe people will watch my video later โอเคก็สำหรับผู้คนที่เข้ามาทีหลังนะครับมาย้อนดูไม่เป็นไรนะวันนี้วันทำงานน่าจะมีรถติดกันอย่างที่ผมบอกไว้ตอนต้นคลิปแล้วแต่ในวันนี้ถ้าใครที่เข้ามาดูนะครับทางเนี่ยคุณเจอร์มี่เขาจะเลือกคนมาแจก NFT ด้วยสำหรับคำถามมาเดี๋ยวโดยช่วงท้ายรายการเราจะมาถามคำถามเกี่ยวกับตัวเกมแล้วกันนะแล้วก็ตัว NFT ที่เขาจะแจกก็เป็นตัว Regenerary นะครับ For today we have a NFT to give away right for the people who sent us the questions so okay That's right. Okay, and your projects in the NFT11 from the football project, right? Could you tell me about your project, please? Sure thing. Right. So NFT11 is an immersive football management game. It has many different elements of football management in it. But on top of that, it also has elements of strategy and RPG because you're role playing as a manager. So as a manager, you can also buy, you can trade, you can loan players out. Basically, the strategy is up to you to define what kind of manager you want to be, and so that you apply that strategy in tournaments to win tournaments. And of course, that's how you get ahead in NFT11. Yeah. Would you like me to speak some more or translate first? Okay, I will translate first. Okay. ก็โปรเจกต์ของ NFT11 นะครับเขาบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับฟุตบอลก็จริงนะแต่มันจะไม่ใช่ฟุตบอลทั่วไปละคุณจะต้องวางแผนคุณจะต้องมีระบบการ์ดด้วยที่จะมาแบบทำให้คุณมีความลึกของตัวเกมมากขึ้นไม่ใช่แค่การจัดตัวผู้เล่นเข้าไปลงแข่งนะครับแต่เบสของเขาก็คือเกมฟุตบอลนั่นแหละที่จะมาแข่งกันในระบบทัวร์นาเมนต์แล้วก็มีระบบอื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมาโอเค please Okay, so many people have played football manager simulation games like that. So the actual match is no doubt going to be a simulation, but there's an added layer of strategy where you can now during the simulation apply move cards or signature cards, which are also NFTs. And these allow managers to customize their strategy a little bit more. And of course, if you're not around during these trigger events of the match, if maybe you think the match is not so important and you want to sleep and relax, the AI can still carry out the simulation for you. You don't have to actually play move cards or anything like that. And for more questions, if I let the AI for handle the game for me, how different from the I control it by myself? It's really it will more increased chance to win or not. That's right. So the AI will pick the best possible decision based on your strategy. But of course, because there's another person that you're playing against, and if you know that person's strategy, if you're in a high stakes tournament, it's almost like playing a card game with that person. So you are probably you're going to want to be there for the big matches, the grand matches, right? So that you can strategize against your opponent, because you will see what your opponent is doing and what your opponent is playing, and then you apply a strategy to counter that. Yeah. Okay, thank you. ก็เขาบอกว่าในระบบของการจัดการนะในการวางแผนที่ผมบอกว่ามันใช้ move card มาเนี่ยเขาบอกว่าเราต้องสะสมตัว move card มาด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็น NFT ของเราละถ้าคุณไปเปิดมาแล้วคุณมีแผนการเล่นที่หลากหลายมากขึ้นนะครับคุณก็จะไปแข่งแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะชนะมากขึ้นแต่ในการแข่งขันเนี่ยก็ไม่จำเป็นแค่คุณจะต้องนั่งเฝ้าหน้าจอตลอดเวลานะครับเขาบอกว่าคุณสามารถ
ลิฟต์ออกไปได้คุณไปนอนไปรีแลกซ์ได้เนาะแล้วทางคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะจัดการให้คุณเองตามแผนการหรือ move card ที่คุณมีแต่ผมก็ถามเพิ่มเติมเข้าไปอีกว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยผมก็ไม่ต้องไปนั่งเล่นสิผมก็ปล่อยให้คอมพิวเตอร์จัดการไปเลยเขาบอกว่าทำอย่างงั้นก็ได้แต่ทีนี้เนี่ยมันจะเหมือนการ์ดเกมนะคือคุณมีเด็กที่แข็งแกร่งแต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยถ้าเขามีการพลิกแพลงเกิดขึ้นมีการยั่วให้ฝั่ง AI หลอก AI แล้วก็ลงการ์ดเพิ่มเนี่ยก็มีสิทธิ์จะชนะได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีเวลาและเข้าไปเล่นคุณก็จะสนุกกับตัวเกมได้มากขึ้นวางแผนได้หลากหลายมากขึ้นนะครับก็เดี๋ยวเรามาทักทาย Let's me greeting from the people who arrive home safely Hi everyone สวัสดีครับคุณอานนท์นะฮะคุณรีวายคิวมาแล้วนะครับก็คุณเคที่มาแล้วนะก็น่าจะกลับบ้านกันปลอดภัยนะครับสำหรับใครที่เดินทางบนถนนในประเทศไทยนะฮะก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายนะเราน่าจะ MA กันประมาณสักไม่เกิน1ชั่วโมงนะครับในช่วงท้ายเนี่ยประมาณสัก15นาทีสุดท้าย20นาทีเราจะมีการส่งคำถามเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้คุณเจอร์มี่ในการเลือกผู้โชคดีแล้วกันนะครับเพื่อที่จะส่งของรางวัลเป็นตัว NFT ให้กับคุณนะโอเคก็สวัสดีทุกคนมากนะครับ so we will start with the second questions we Right. have Can I just say something about Yeah. the first question? Yeah. Okay. Sure. So, hi everyone joining us. It's perfect that you guys are here now because about this project, it's in development, and NFT11 is very proud of how we communicate with our community. We are very open and active with our community. Every week, we give a newsletter which updates everyone on the progress of the project. Sometimes we leak development stuff, loaning mechanics, play and earn mechanics. So different features of the game, we occasionally update the community about it, and we're always listening to our community. If they have any feedback, we definitely take it into account, and we love listening to all the feedback because we believe that the GameFi space is all about community, and it's what helps this entire industry grow as well as the game, of course. ก็เขาบอกว่าตัวของทางด้านNFT11 เนี่ยเขาคอนเซิร์นเกี่ยวกับคอมมูนิตี้นะก็อยากให้ทุกคนเข้ามาร่วมมาจอยกันว่าเฮ้ยระบบของตัวเกมเป็นอย่างไรเรียนรู้ตัวเกมไปด้วยกันนะครับเขาก็พยายามทำ AMA ทำอีเวนต์ในการที่จะแจกจ่ายข้อมูลของตัวเกมออกไปในทุกๆสัปดาห์นะครับเพื่อให้ทุกคนเข้าถึงตัวเกมได้แล้วก็ร่วมสนุกไปกับตัวเกมไม่ใช่แค่มาบูบวาบแล้วก็หายไปเนาะก็สวัสดีครับคุณ Extreme GG เข้ามาอีกแล้วนะขอบคุณมากนะครับPuzzle มาด้วยนะฮะโอเค Okay so we will start with the second questions Okay we saw the many NFT game today and what is the main features of your game NFT11 are different from other competitors So yes, NFT11's goal, I think, sets us apart from the competitors. Our objective is to bring the GameFi and this whole play to earn or more play and earn movement. Right? I don't really like the play to earn. I'll talk about that later on. But yeah, the play and earn movement to the mainstream audience, right? By integrating it into the world's most beautiful sport. Everybody loves, football. At least a lot of people love football, right? So I think it allows managers to finally realize their dream of owning a football club. Spending other than spending millions of dollars to actually buy a real football club, you can now actually own your own football club. You can compete on the world stage without any borders because it's all on the blockchain. And on top of that, there's a possibility for some minor passive income. Minor passive income. You're able to win competitions. You can trade players with other players from different clubs, and all of this can be an entire ecosystem, and it's very much like the real world of football. So what we're trying to do is to bring what you see in the real world of football into the metaverse. So we're creating an entire football metaverse here.โอเค thank you ก็คำถามที่2นะครับผมก็ถามว่าตอนนี้มันมีเกม NFT ที่เราเห็นเราเล่นกันอยู่นะหลากหลายเกมเลยนะครับแล้วก็ NFT11 เนี่ยแตกต่างกับคู่แข่งคนอื่นๆเกมอื่นๆอย่างไรนะครับเขาก็บอกไว้ว่าตัวของ NFT11 เนี่ย based on
ฟุตบอลนะแล้วเรารู้กันอย่างดีว่าฟุตบอลเป็นกีฬาที่หลากหลายประเทศหลากหลายคนเนี่ยชื่นชอบนะครับแล้วก็อยากที่จะเข้าไปร่วมด้วยไม่ว่าจะเป็นการดูการเข้าไปเป็นนักฟุตบอลเองหรือการเล่นฟุตบอลอยู่แล้วนะครับซึ่งตรงเนี้ย FG11 ก็มองเห็นแล้วก็นำฟุตบอลเนี่ยเข้ามาสู่ในโลกของบล็อกเชนเข้ามาร่วมกับเกม NFT11 ซึ่งเราจะเห็นว่าในเกมสไตล์แบบฟุตบอลเลยนะในปัจจุบันเนี้ยมีค่อนข้างน้อยนะครับเรียกว่าน้อยมากๆล่ะเราไม่ค่อยเห็นโปรเจกต์เกี่ยวกับฟุตบอลมากเท่าไหร่นักนะแล้วเขาก็คิดว่าNFT11 เกี่ยวกับฟุตบอลคนชอบฟุตบอลคนก็น่าจะเข้ามาร่วมในการเล่นเกมแบบนี้บ้างนะครับแล้วก็มันจุดเด่นก็คือฟุตบอลที่ทำให้ตัว NFT11 มันแตกต่างกับตัวโปรเจกต์อื่นๆมันมีอะไรเพิ่มเติมมาอีกล่ะซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันในต่อไปนะฮะซึ่งผมได้เห็นแล้วจากที่ผมทำรีวิวเลยเนาะมีทางด้านเดวิดเจมส์ด้วยนะนักฟุตบอลนะครับ one of the famous footballers David James with your project right That's right. That's right. So on okay top of on top of just being a game itself, right? We've embarked on this real world application already by signing David James as our first ultimate player. So a lot of games, they tend to just get these famous footballers in and they create an NFT and then that's it. But for us, we really want to work with these superstars because they have invaluable experience, right? And they're professionals in the space. And on top of that, David James also spent some time coaching the Kerala FC in India. And we definitely want to listen to his advice on all these things about football management, what it takes to be a manager. And I think there's so much that we can learn from him, which is why it is a strategic partnership between NFT11 and David James. Yeah. I have the questions about David James. Sure. This guy is asking about the right, or you have a partnership official with the David James, right? That's right. Yes, it's official. We have rights to use him as our first NFT. Of course, there are certain areas that we have to be careful when it comes to partnerships like this. David James was from West Ham, Liverpool, and so a lot of times, if he's wearing a Liverpool shirt and we want to use his picture, we got to be careful because we don't have a signed agreement with Liverpool. It's specifically with David James. So, but in terms of this professional footballer, David James, he is with us. Thanks ก็ปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะครับที่คุณ Extreme ถามมานะว่ามีปัญหาหรือเปล่าอันนี้ทาง David James เขาเป็น official partnership กับทางตัวเกมเลยนะครับ NFT11 ซึ่งก็บอกว่าถ้าใครที่เคยติดตามนะ David James เขามีหลากหลายสโมสรเลยนะครับหลักๆก็คือลิเวอร์พูลแหละแต่ที่เขามาเนี่ยเขาไม่ใส่ชุดลิเวอร์พูลนะเขามาใส่ชุด MG11 นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปติดตามสโมสรเก่าที่เขาเคยอยู่เนี่ยมันจะมีเรื่องปัญหาเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ซึ่งเขาคอนเซิร์นเรื่องนี้แหละนะครับก็ทำให้ตอนนี้ Ultimate Player ของเขาก็คือเป็นเดวิดเจมส์นะครับเป็นหลักๆเลยนะคุณนางมาแล้วสวัสดีครับโอเคขอบคุณมากทุกคนที่แวะเวียนมานะครับ so we are third questions คำถามที่3นะครับเกี่ยวกับทางด้าน tokenomics ของตัวเกมของเขานะครับตัวเหรียญนะ Could you tell me about your role of tokens in your ecosystem and how tokenomics works, how I get your token, and what can I use in the games, please? Okay, great. So our main token is the NFT11 token, and there is huge amounts of utility and value in this token that we intend to place on the token, right? So for right now, of course, there's not much utility other than owning the token and buying certain assets. But eventually, we are going to create a governance platform, which is actually coming out towards the end of this month. So we are creating a DAO dashboard where holders of the token are able to now vote on key proposals and key decisions as well. Eventually, you're going to be able to purchase Legends, the NFTs, normal players from the marketplace, our own marketplace, which we will develop as well. There's going to be ultimate players, club avatar icons, stadium seats, booster packs,
training of players, participating in major tournaments. And of course, if you want to rent players from other managers, this is also using the NFT11 token. And yeah, I think our token has a lot of diversity, and we are not intending to use a dual token system, because if you realize most dual token systems tend to be quite unsustainable. So we are actually working around that to create an in-game token as well. If you're interested to know more about our tokenomics, and all of it can be found on our white paper. We have all the contract addresses and multi-sig wallets. Everything is listed out so people can track what the company is doing with the tokens. We're not secretly dumping the tokens or taking it somewhere else. It's all there on the blockchain for everyone to see. We're very open about everything. Yeah. Okay, that's great. ก็เรื่องราวเกี่ยวกับโทเคนมิกของเขานะครับเขาบอกว่าเขามีเหรียญเดียวเนาะแล้วก็เหรียญนี้ก็จะใช้ในระบบต่างๆของตัวเกมล่ะไม่ว่าจะเป็นการซื้อตัว NFT การใช้งานการอัปเกรดการส่งสเกลไปในฟังก์ชันต่างๆนะครับแล้วก็มีการเยอะแยะมากมายเนาะซึ่งเขาบอกว่าปัจจัยหลักๆเลยที่เขาให้ทำเหรียญเดียวเนี่ยเพราะว่าไม่อยากให้การเกิดการแบบไหลนะเพราะว่า Dual Token หลังจากหลายๆเกมที่ออกมาแล้วเนี่ยเหรียญบางเกมที่เป็นอินเกมก็จะไหลลงไปนะครับเขาก็จะบอกว่าเขาก็คิดมาว่าโทเค็นของเขามีอันเดียวแล้วกันนะครับแล้วก็ใช้งานส่วนต่างๆในตลาดซึ่งผมเคยการรีวิวไว้แล้วแหละนะครับการใช้งานค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเนาะก็คุณสามารถเข้าไปเช็คได้ในเว็บเปอร์หรือไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับโอเคothers comment if you have NFT11 like a betting system, do you have a betting system in the game? Okay, yeah. So actually, a lot of people have talked about a betting system. We're still trying to work out the mechanics on it, because we have to be very careful. So the whole team is from Singapore, and in fact, our project is also registered under a Singapore agency. So in Singapore, they are very, very strict about betting and about gambling, essentially. So we have to be very careful about this and the rules that apply to this. Otherwise, all of us are going to end up in jail. So yeah, we have to be very careful. We're still working out the mechanics. We definitely want something like that, because someday when we go big and there's going to be epic matches in your top tier tournaments, right? I'm sure people are going to want to bet on these teams. So yeah, we definitely want something like that for sure. Yes, yeah. It's same as Thailand for the betting and gambling. Yeah. I see. Okay. Yeah, but many people like this system in the mini game. Right, when they don't know how to spend their token in it. Okay, you have betting. I will. right. Yeah. I think it's a great system also. Yeah. โอเคก็เกี่ยวกับระบบbetting นะฮะที่นี่ลุงยวยถามมานะ NFT 888นะครับถ้า all in เลยนะเขาบอกว่าเขากำลังแพลนในเฟสนี้อยู่นะครับเพราะว่าอย่างที่ทราบกันว่าทางทีมงานของเขาเนี่ยอยู่ในสิงคโปร์ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เรื่องกฎหมายของเขาแหละเกี่ยวกับ betting gambling การพนันนะมันก็ค่อนข้างรุนแรงนะครับแล้วก็ห้ามเพราะฉะนั้นก็เขาถ้าทำอะไรมีระบบเปิดมาเป็น betting เลยเนี่ยก็อาจจะสวยกันได้นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เขาก็เลยกำลังพิจารณาอยู่ว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนการที่จะวางเดิมพันเราไม่ใช่คำว่าพนันแล้วกันนะการวางเดิมพันในส่วนของตรงนี้เพราะว่าในหลากหลายประเทศบางทีเขาก็เปิดกว้างเหมือนกันครับก็ต้องรอดูต่อไปเนาะก็เป็นการใช้งานเหรียญโทเค็นของเขาอีกส่วนหนึ่งแหละนะครับเดี๋ยวเรามาคุยในคำถามข้อที่4แล้วกันนะครับนอกจากฟังก์ชันของกลุ่มที่เล่นเกมคริปโตเคอเรนซีอยู่แล้วเกม NFT อยู่แล้วเนี่ยเขามีแผนงานอย่างไรบ้างที่จะดึงคนอื่นที่ไม่ใช่อยู่ในแวดวงคริปโตเคอเรนซีเข้ามาร่วมเล่นเกมด้วยครับ Okay, for the fourth questions for the non crypto peoples if you are interested to attracting the non crypto people to join your projects and if yes how Great question. Yes, we are extremely passionate about that. Personally, I'm also very passionate about it because I used to be a teacher. So educating to me is one of the key things. And I think because this space is so new, this GameFi industry, one of the crucial things we need to do is educate this space. And we are
starting a lot of initiatives to do this. For example, we have a podcast on Spotify. The first episode is out. You can check that out. It's a very interesting podcast because I invited this the COO of Altura, and Altura specializes in smart NFTs. So we have a very interesting discussion about smart NFTs and how these NFTs are evolving. The future of NFTs essentially. So I would recommend to go check out our Spotify episode there. We are also currently looking at a local marketing agency called Ice Cubes, and because the gaming market is so big in Singapore, and in fact the crypto space is also really big in Singapore, but there's a lot of misunderstanding and misconceptions when it comes to NFTs and the GameFi space. People always think bad stuff because they don't know much about the space. So our job here is what we're doing with Ice Cube Marketing is to create webinars to educate the masses about not just NFT11, but of course, yes, we want them to join NFT11, but we want them to help them understand what GameFi is all about, what NFTs and the application of NFTs in games, how that works. I think that's the most important thing. โอเค thanks ก็เขาบอกไว้ว่าเขาก็พยายามจะดึงอยู่แล้วนะเพราะว่าหลายๆเกมเป็นอยู่แล้วนะครับนอกจากคนที่เล่นในคริปโตอยู่แล้วหรือเล่นเกม NFT อยู่แล้วเนี่ยเขาก็ตั้งใจแค่ดึงคนที่สนใจในตัวเกมอย่างเบสออนเลยนะเขาเป็นเกมฟุตบอลใช่ไหมใครสนใจในฟุตบอลหรือว่าใครที่เป็นแฟนคลับเดวิดเจมส์ผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะในยุคสมัยนี้เนาะก็จะเข้ามาร่วมเล่นเกมนี้ได้นะครับซึ่งปัจจัยหลักๆเนี่ยไม่ใช่เฉพาะแค่ตัว NFT11 เท่านั้นเนาะเขายังเล็งไปถึงการให้ความรู้เกี่ยวกับทางด้านคริปโตเกมไฟล์ต่างๆด้วยนะครับเพราะว่าแม้ว่ากลุ่มผู้เล่นในทางด้านสิงคโปร์เองจากที่เขาอยู่นะก็มีคนที่เข้ามาเล่นก็มีแต่คนที่มีสนใจหรือมีความรู้ทางด้านคริปโตจริงๆเนี่ยอาจจะยังไม่มีสักเท่าไหร่นะครับเขาก็เล็งเห็นว่าโอเคเขาจะให้ความรู้เกี่ยวกับด้านคริปโตไปก่อนพอคนเริ่มสนใจคนเริ่มเข้าใจในระบบต่างๆก็เริ่มมาเล่นเกมนะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะแล้วเขาก็พยายามที่เจาะกลุ่มทางด้าน local อย่างเช่นมาออก AMA กับเรานะครับแล้วก็หลากหลายช่องเลยหลากหลายกลุ่ม Telegram ที่คุณเห็นนี่แหละเขาก็พยายามที่กระจายข่าวสารไป AMA ไปตอบคำถามทุกๆกลุ่มเพื่อให้ทุกคนรู้เกี่ยวกับตัวโปรเจกต์ของเขาแล้วก็เข้ามาร่วมเล่นเกมตัวนี้นะครับโอเค and please update okay I saw one there comment they said and MG11 to the moon yeah I hope that so also. we hope so yes for sure คำถามต่อไปนะครับเกี่ยวกับรถแมพแล้วกันนะครับตั้งแต่ที่ผมเห็นตัวเกมโปรเจกต์ตัวนี้เนาะผมเห็นตั้งแต่ปีที่แล้วเลยนะครับแล้วก็มีคนสร้างกลุ่ม Telegram อะไรขึ้นมาแหละแล้วผมก็เข้าไปดูว่ามันยังไม่มีอัปเดตเท่าไหร่นะครับในปัจจุบันเนี้ยเขามีอัปเดตอะไรบ้างรถแมพต่างๆจะทำไงอีเวนต์หลักๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับ Could you tell us about your roadmap and upcoming event because I saw your project since last year right Yes. around October November and for now what do you next and upcoming event Okay. Yeah. So, I mean, even though it seems, it's last year, but it's technically a pretty short space, but we have still come a very long way. We've watched our social media grow. We've had numerous pre-sales of our NFT legends. We've currently stopped the sales first because we are now revamping and upgrading all our NFTs, with new tech and new metadata. So in 2022 this year, our main focus is about game development, right? Because this is a game after all. Everybody wants to play the game. So the first half of the year is actually focused on game development. We're preparing for alpha game launch, which is a game demo, a mini game, to give you a feel of what NFT11 is all about. We are also developing our stadiums. And we have move cards, NFTs that are coming out. The second half of the year, we're going to focus on more intricate stuff of the game, so that we can prep and get ready for a full game launch. And of course, one of the biggest things that helps sell a project like this is professionals coming on board. So we definitely are looking to sign more deals with our ultimates. And
Yeah, so David James is not going to be the first one, of course, right? The only one, definitely not. We're definitely looking at more. We want to create more partners, professional footballers to come in and give their expertise. And we're also working with a few tech companies that that we could utilize their face capture and motion capture technology so that we can integrate this into the game as well. Yeah, you can check out our roadmap if you want. We also have a weekly newsletter that I mentioned, to stay updated with the project. I think the biggest thing that's happening right now, as of tomorrow, you're going to see it, right? Tomorrow night, we're launching this. We have a social initiative with a big GameFi guild, TQ8, right? So they approached us and we thought it was a wonderful idea. But NFT11 is basically sponsoring underprivileged youth team from the Philippines, PNHSFC, right, football club. And we've basically paid for them to be fully equipped. So jerseys, boots, socks, shin guards, whatever, right? We're basically trying to exactly. So you can check out. Yes, so those are the awesome members of PNHS Football Club, and these guys are so passionate about soccer. They love soccer, even though they don't have boots to play with, they don't have jerseys. Day in, day out, they live and breathe soccer. So given that we are in the Web 3.0 space, the GameFi space, I think it's all about community, and it's all about growing together with the community, and community comes first. So this is what we're doing. This is what we want to offer. This is what we believe in, because the spirit of GameFi and the spirit of football is these guys right here, right? The people that love football. So yeah, I was so happy watching the video. All their faces, the cheers. Yeah, check it out tomorrow. It's gonna come out tomorrow. ก็รถแมพของเขาเนาะที่เราเห็นกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับที่ผมบอกว่าผมเห็นโปรเจกต์นี้ตั้งแต่ช่วงตุลาคมพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับเขาบอกว่าสิ่งที่คุณเห็นปีที่แล้วเนี่ยเขาก็พยายามเดินหน้ามาตลอดนะฮะตั้งแต่การขายโปรโมทตัวโปรเจกต์มาบ้างนะครับการพัฒนาตัวเกมของเขาการขาย NFT ออกมาแล้วก็มีการปิดการขายนะเพื่อทำการอัปเกรดฟังก์ชันต่างๆตัว NFT ขึ้นมานะครับตัว Regenerary ของเขาการเซ็นสัญญา Ultimate อย่างเดวิดเจมส์นะครับเขาบอกว่าจะไม่ใช่แค่คนแรกและคนสุดท้ายนะครับแต่จะมีคนอื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมาอีกที่จะประกาศเพิ่มเติมอีกในอนาคตนะครับในส่วนปีนี้เนี่ยในครึ่งปีแรกนะครับเขาก็มีการพัฒนาระบบตัวเกมอื่นๆเพื่อจะออกมาในช่วงครึ่งปีหลังครับตั้งแต่ประมาณสักเดือน6เป็นต้นไปนะตัวยิงก็จะออกมาแล้วนะครับคุณก็จะได้เล่นเกมจริงๆละนะครับนอกจากนั้นเนี่ยแบ็คกราวด์ของเขาก็มีการพัฒนาอยู่นะครับอย่างที่เขาบอกว่าระบบกิลด์นะ GQ8 ที่เข้ามาร่วมจอยกับตัวโปรเจกต์แล้วนะครับก็อาจจะมีการซื้อตัวละครเข้าไปเล่นเกมแข่งขันทัวร์นาเมนต์หรืออะไรก็ตามแต่ที่เมื่อกี้ผมเปิดให้คุณดูเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปซัพพอร์ตนะครับเป็นสปอนเซอร์ underprivileged สำหรับ youth team ของ PNHSFC นะครับก็เป็นการเป็นสปอนเซอร์ให้เสื้อให้อะไรให้กับทีมเนี้ยซึ่งเขาบอกว่าอันนี้แหละเป็นส่วนปัจจัยหลักๆเลยที่เขาต้องการที่จะเข้าถึงตัว local ซึ่งก็จะมีพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆมีเสื้อผ้ามีอะไรต่างๆเนี่ยเป็นสนับสนุนให้กับทีมของเขาทั้งเป็นการโปรโมตตัวโปรเจกต์แล้วก็เป็นการช่วยเหลือในระบบของผู้คนที่อยากจะได้รับการซัพพอร์ตในส่วนตรงนี้ด้วยนะครับก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะเป็นการนำตัวโปรเจกต์ NFT เข้าไปสู่ผู้คนได้มากมายมากขึ้นนอกจากในระบบของอินเทอร์เน็ตอย่างเพียงอย่างเดียวนะครับโอเค and we have the questions about the NFT but I will start with this question first so the next I will Thai first ก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับพาร์ทเนอร์ของเขาเนี่ยแหละครับนะซึ่งเขาบอกไว้ว่าเขามาจากทางด้านสิงคโปร์ใช่ไหมพาร์ทเนอร์หลายๆคนเนี่ยเขาบอกว่าได้รับการซัพพอร์ตจากทางสิงคโปร์รัฐบาลเองนะครับรัฐบาลทางสิงคโปร์เองเนาะก็เดี๋ยวผมจะให้เขาช่วยพูดถึงเรื่องนี้ก่อนละกันนะครับ
Okay, next question about your partner and Singapore governance. Could you tell me about your partner as well as approval from the Singapore governance? Sure. So, one of the first things that we wanted to do is make sure that we dox the whole team. So if you go on our white paper, you can see all of our faces there. You know where we're from. You know our names. We care about our credibility, and we want to assure people in this space because we know there have been a lot of projects that rug and things like that, and it's quite crazy sometimes. So we want to make sure that people are comfortable. They know us. And we have that credibility. So on top of that, we are registered with Startup SG. So this is a Singapore government-backed incubator or accelerator. And what they do is a co-investment scheme. So they have a list of accredited investors. And as long as any of those investors invest in NFT11, the Singapore government will match 1-to-1. So if they come in for $1 million, then $1 million on top of that with the Singapore government. So it's a 1-for-1 co-investment scheme. What this means is you're basically investing alongside the Singapore government, which is it gives us an incredible amount of credibility, and it shows that our project is legit, right? That agencies like this have looked into us as well. So being in Singapore, it's really a unique selling point because Singapore is, if you guys know, it's a crazy business hub. It's all about money, business. So they love to promote these types of projects, these startup initiatives. And I would go so far as to say that Singapore is one of the hottest growth bits for digital assets outside of North America in terms of crypto and digital assets. And so I think that's one of the biggest partnerships we have. And I think that's where we get our credibility from. Okay. ก็เรื่องราวเกี่ยวกับทางด้านการซัพพอร์ตเนี่ยเขาบอกว่าสิงคโปร์เนี่ยเขาเป็นทางด้านแบ็กอัพเนาะเพื่อที่จะแบบคนมาลงทุนเนี่ยก็จะเป็น1-1นะครับทางด้านนักลงทุนเข้ามาสิงคโปร์ก็จะ governance นะทางด้านรัฐบาลเขาก็จะมีการซัพพอร์ตให้นะครับซึ่งทางในประเทศของเขาเนี่ยก็เป็นการสนับสนุนที่เขาบอกว่านอกจากทางอเมริกาเองแล้วเนี่ยทางด้านสิงคโปร์เขาก็ให้การสนับสนุนเกี่ยวกับด้านระบบดิจิทัลกันค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจต่างๆการสตาร์ทอัพเนาะใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านดิจิทัลสิงคโปร์เนี่ยก็ให้การซัพพอร์ตนะครับซึ่งแตกต่างกับบ้านเราอยู่นะโอเคอันนี้พูดเบาๆหน่อยเนาะก็ทำให้ตัวโปรเจกต์ของเขาเนี่ยก็สามารถที่จะเดินต่อไปได้นะครับมีนักลงทุนเข้ามาทางด้านสิงคโปร์ก็เข้ามาจับตามองอยู่ว่าตัวโปรเจกต์จะไปได้ขนาดไหนเกี่ยวกับด้านคริปโตเคอเรนซี NFT เกมหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ได้รับการซัพพอร์ตอย่างเต็มที่ไม่เหมือนทางด้านบ้านเราเนาะที่มีการเติบโตได้ค่อนข้างลำบากเหมือนพอสมควรนะครับก็ตรงนี้ทำให้หลายๆคนมั่นใจได้ว่าเมื่อมีเขาอยู่ในสิงคโปร์เองแล้วเนี่ยตัวโปรเจกต์ก็สามารถก้าวหน้าต่อไปได้ครับOkay, and the last question from mine about your NFT. But the last, it not least, is the big questions about your NFT. Have many questions on that. ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคำถามเกี่ยวกับตัว NFT นะที่หลายๆคนต้องการถามเลยนะครับผมมีอยู่ในมือที่จดมาว่า NFT ขั้นต่ำกี่ตัวอย่างที่มีคุณบอกว่า lifetime เท่าไหร่อะไรยังไงบ้างเราจะมาเจาะเรื่องเกี่ยวกับ NFT ด้วยกันนะครับ so the last big questions how we start how if I want to start to playing NFT 11 if I have only one your NFT legendary can I start with your game or if I have a money I will buy everything the move card the NFT card and how limit of the gamers to start your right okay so the main thing of course to play the actual game not the mini game the mini game is free to play everybody can come in you don't have to own any NFTs we just want to give you a feel of NFT11 so this is for the actual main game which is going to come out much later right you will need a team of 11 they could be normal players they could be legend players and some ultimate players you can't have a team of 11 ultimates of course or maybe you can I don't know we haven't decided on that one yet but you will have to have 11 of course maybe 15
because in a season, when you sign up for a season, you want to make sure that players who get injured taken care of. So you need some reserves and things like that. Yeah. NFT legends are limited in supply, and our NFT legends actually generate new normal players, and this is through the scouting mechanics with our stadium. So if you want a stadium seat, you can stick your legend in there, and after some time it will churn out a normal player. This is kind of like our breeding mechanics. Yeah. Yeah. I will speak more later. Maybe you want to translate first. Yeah. เขาบอกว่าเกมเนี่ยจริงๆเนี่ยเขามีทั้ง2ระบบนะใครที่อยากเข้าไปเล่นฟรีก็ได้นะครับระบบมินิเกมในตัวเกม NFT ก็มีนะครับคุณสามารถไปเล่นฟรีก็ได้หรือใครอยากจะมีตัวละครของเขานะRegenerary นะครับเขาบอกว่าต้องใช้ตัวละครประมาณ15ตัวนะครับ15ตัวละครแล้วเข้าไปเล่นแต่15ตัวนี้ไม่ใช่แค่ Regenerary ล่ะคุณสามารถมี Normal ก็ได้นะด้วยการเอา Regenerary เนี่ยไป Staking เอาไว้แล้วก็เหมือนเป็นระบบ Scout นะครับในการเข้าไปหาตัวนักเตะขึ้นมาแต่นักเตะที่คุณได้ต่อมาเนี่ยจะไม่ใช่ Regen แล้วเพราะ Regen จะมี Limit Supply คือมีจำนวนจำกัดนะครับแต่สิ่งที่ได้ต่อมาก็คือ Normal ที่จะกลับมาก็คือ Stake Regen เพื่อได้รับ Normal ก็เป็นการขยายทีมนะครับถ้าเกิดใครที่มีตัวละคร Regenerary 1ตัวคุณจะไปหา Normal เยอะๆก็ได้ในการเข้าร่วมในระบบอื่นๆของเขานอกจากมินิเกมนะครับโอเค next Yeah, so as for NFT Legend sales, we have currently paused it, as I mentioned earlier, because we are upgrading the NFTs. So somewhere in the second half of this year, we will start the sales again once our NFTs are ready. And there's going to be a ton of upgrades. The look, the feel of it is going to be incredible, and there's going to be a lot more metadata in it. Traits, personalities of the players, their potential for growth. So and on top of that, this new partnership with Altura means that we're looking at how we can integrate smart NFT technology into our NFTs as well. So once they are ready, we'll be releasing them for, I think the price is at 90 NFT11 tokens. And we also, you can of course go ahead and buy it now from our marketplace partners. You can find it in Tofu NFT. So you can get your hands on these legend players if you want to in the secondary market, not a problem. And the last thing that we are going to launch in pretty soon, somewhere around July, mid-July, towards the end of June, is the David James NFT, which is the first ever Ultimate Player. And this will be done in an INO with a few launchpad partners and marketplace partners that we currently have. โอเคก็เขาบอกเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับตัว NFT ของเขาเนาะเมื่อคุณจะเข้าไปเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกแล้วนะครับ15ตัวผู้เล่นนะครับแล้วก็มีส่วนอื่นๆอีกทั้งทางสนามกีฬาของเขาตัว NFT ต่างๆที่จะเกิดขึ้นมานะครับแล้วก็ข้อมูลที่ผมได้รับเนี่ยตัวละคร1ตัวนะประมาณ$90นะครับที่คุณจะไปซื้อตัว Legendary แล้วก็เฟสที่กำลังจะต่อมาอีกนะครับก็คือส่วนของ David James Ultimate ที่เขาจะเปิดINO นะครับ Initial NFT Offerings ในช่วงประมาณจูนมิถุนายนนะครับกรกฎาคมก็เดี๋ยวจะมีมานะใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปมิ้นได้นะครับแล้วก็มีตัวละครก็เข้าไปเล่นในตัวเกมได้ซึ่งนอกจากตัว NFT แล้วเนี่ยตัวของการ์ด Move Card ก็ต้องมีเหมือนกันเนาะif I start playing your game if I not have the Move Card can I play that Yes so Move Cards are not compulsory. We want to make the barrier of entry low because if you have to spend like Axie Infinity at its height, I think it's a good example. One Axie or one good quality Axie, can cost you one ETH, which is like thousands of dollars. So you need $3,000 to play a game, and to us that's quite crazy to ask from our community. So I myself wouldn't want that, So our NFTs are slightly below the market price because we want to make the barrier of entry low. On top of that, if you don't buy any move cards, you're still going to be equipped with the standard tree options. So for example, if you're a striker and you're about to, you're in the attacking zone and a trigger event happens, what will pop out is still a pass, a shoot, or a long shot.
and there are some move cards that might give you better percentages, but the base is still there for you, and it's going to give you a slight advantage, but it is not going to affect the game tremendously. Otherwise, it becomes a pay to win. I just buy all the move cards and signature cards, and that kind of takes the spirit of the game away. So yeah, you can play without move cards. That's fine. Okay. ก็เกี่ยวกับ move card นะเพราะว่าเมื่อกี้เราคุยว่ามันมีการ์ดพวกวางแท็กติกอยู่ด้วยใช่ไหมครับผมก็ถามว่าถ้าผมไม่มี move card ผมซื้อตัวละครอย่างเดียวแล้วผมเข้าไปเล่นได้ไหมเขาบอกเล่นได้นะเขาไม่อยากที่จะแบบคุณต้องมีตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นหรือว่ามีเสื้อผ้ามีรองเท้าแล้วมันจะมีเอฟเฟกต์ให้เป็นลักษณะของ pay to win คือคนที่มีของเยอะก็จะชนะไปนะครับตรงนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์นิดๆหน่อยๆละแต่มันจะเพิ่มความสนุกให้กับเกมไม่ได้มีความแตกต่างอะไรมากนักเพราะฉะนั้นไม่มี move card ก็เล่นได้นะครับthis is have a questions about your NFT to start the tournament. It's 15 NFT, right? Right. And 15 we like football in today like 11 players for the starter and other 4 we can change between the game or we have only 11 but I can play with our substitute. Okay, so yeah, that's a really good question. That's actually to do with our tournaments and seasons. So when you register for a season, just like in the real world of football, you have to have your team set. So if you only have 11 players and let's say 2 of them get injured, you now have to play with 9 players, and there's no way you can add more people to this season because that's the rules of football. Right, but in terms of friendly matches, day-to-day tournaments and stuff like that, that's fine. You can add players as and when. But the seasonal ones, that's when you're going to have to register a set amount of players. So maybe you even want to have 25. I think we have set the limit to somewhere between 15 to 25 to allow people to give them the space to adapt their strategy for their season accordingly. Yeah. ก็เขาบอกไว้ว่าถ้าคุณไปเล่นแบบระบบแบบเฟรนลี่ไปแข่งกับเพื่อนแบบแมตต์ต่อแมตต์อย่างเงี้ยก็ไม่จำเป็นต้องมีแบบ15ตัวก็ได้นะคุณมี11ตัวเพื่อจะเข้าไปเล่นก็ได้แต่ในโหมดของ15ผู้เล่นในระบบทัวร์นาเมนต์ที่เขาบอกเอาไว้เนี่ยก็คือว่าในระหว่างทัวร์นาเมนต์นะคุณรีจิสเตอร์1ครั้ง15ตัวละครนะครับถ้าเกิดว่าสมมุติว่าคุณมีคนเจ็บคุณจะไปรีจิสต์11ตัวถ้าคนเจ็บ1คน2คนคุณก็ลงได้แค่9ตัวในแมตต์ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เขาบอกว่ามันก็จะลำบากต่อการเล่นเพราะฉะนั้นเขาก็ตั้งขึ้นมาครับอาจจะเป็น15ถึง25คนที่คุณสามารถรีจิสเตอร์ได้ระหว่างแมตช์ที่1แมตช์ที่2แมตช์ที่3คุณสามารถมาเปลี่ยนตัวผู้เล่นของคุณลงไปแข่งขันได้อันนี้คือระบบการรีจิสเตอร์ของตัวละครที่เขาบอกว่าเป็นทัวร์นาเมนต์นะครับแต่โหมดอื่นๆยังเล่นได้นะไม่จำเป็นต้องมี15ตัวละครนะครับ and in your NFT I don't see the position of the NFT in like goalkeepers, defenders. Do you have a specific position for each NFT? Excellent question. So right now we only have a special goalkeeper class. Those are the only defined positions that we are going to have. In terms of the other positions, there are recommended positions that you might want to put a player in, but we are leaving that entirely to your strategy and the way you wish to play it. So we don't want to restrict like just because this player has a higher speed, therefore he must be a striker or winger. So maybe you want to have a super fast defense team, right? It's your strategy. So we don't want to limit that. We don't want to. We want to give you the free reign to be a manager, any manager you want. Yeah. So if I have a high score with the finishings, I can put it on the 10 people in the field, like okay, go ahead and shoot it, right? Yeah, you can shoot for defense, do whatever you want, right? Okay. Yeah, it's up to you as a manager. โอเคก็ระบบตัว NFT นะที่ผมเคยทำการรีวิวนะผมบอกว่าเฮ้ยมันไม่มีตัว position หรือว่าตำแหน่งของแต่ละคนนะครับแล้วอย่างเงี้ยผมจะจัดทีมยังไงหรือว่าตามอิสระเลยเขาบอกว่าเขามีตำแหน่งเดียวนะครับก็คือ goalkeeper นอกนั้นเนี่ยคุณอิสระเลยคุณจะวางแผนยังไงก็ได้นะครับตัวละครที่คุณได้รับมาค่าสเตตัสที่มันสูงมากขึ้นก็ขึ้นอยู่กับคุณเลยว่าจะจัดนักเตะคนเนี้ย
ไปเล่นแบบไหนนะครับซึ่งผมก็แย่เข้าไปว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าค่า finish หรือว่าค่าการจบสกอร์ดีหมดเลย11ตัวผมเอาลงเล่นหมดเลยแล้วก็เป็นทีมที่ด่าหน้าบุกเลยได้ไหมเขาบอกได้เลยนะครับก็แล้วแต่การวางแผนของคุณนะแต่ก็อาจจะเจอทีมที่บาลานซ์ดีๆชนะก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ลองจัดทีมดีๆแล้วกันนะครับสำหรับคุณนะโอเค and last questions from my when the pay to earn ready you said the second half of this year right and can you tell me which month Okay, so our play to earn will only be ready in the full game. Also, I like to use the term play and earn. I'll talk about okay that in a bit. Our mini game, I think you're referring to the mini game, yeah, the one that's coming out in the second half of this year. So our mini game is just a demo. We are going to give some rewards to players, who play this mini game. But it's not really a play and earn mechanic. So that's just for that part. For the idea of play to earn, I think we need to, as a community, as a GameFi space, we need to shift our philosophy away from play to earn, because it gives gamers and investors coming into the GameFi space this idea that, oh, I can, if I make $100 in the first month playing this game, I can play this game forever and just earn $100 and I can retire. So it's not sustainable. It's not how game economy should work, and I think it takes the spirit out of gaming, because as a gamer, even if you don't pay me, I will still spend 10 hours playing a game because I love the game, right? So an added bonus is play and earn. So while I play this game, I still get to earn a little bit more, and it doesn't affect the the expectations that I have. And I think this is the true embodiment of the philosophy and spirit behind GameFi. โอเคก็ระบบของเขาเนี่ยเขาบอกว่าผมถามเขาว่าระบบ Play to Earn จะเริ่มเมื่อไหร่นะครับเขาบอกว่าเขาไม่อยากใช้ Play to Earn นะเขาใช้คำว่า Pay and Earn ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดกันอีกทีนะครับในระบบsecond half ก็คือครึ่งปีหลังนะครับระบบที่จะมาก่อนก็คือระบบมินิเกมที่คุณสามารถเข้าไปเล่นและได้รับผลตอบแทนกลับมาแต่ฟังก์ชันของเกมเนี่ยอาจจะยังไม่มาตามนั้นนะก็ต้องรอกันอีกหน่อยนะครับว่าจะมาอีกทีเมื่อไหร่กันบ้างนะครับแต่ปัจจัยหลักๆของตัวเกมเนี่ยเขาบอกไว้ว่าสิ่งที่เขาตั้งใจทำนะครับที่นอกเหนือจากคำถามนะ Pay and Earn นะฮะนอกจากการที่เขาไปเล่นแล้วเนาะเขาบอกว่าหลายๆเกมที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยคุณเข้ามาแล้วก็ได้รับเดือนละประมาณ$100-200นะครับ3,000-5,000 บาทเนี่ยแล้วก็ฉันจบแล้วฉันจะมาเล่นเกมไปเรื่อยๆแล้วก็รับเงินเขาบอกว่าคอนเซ็ปต์ของเกมจริงๆมันไม่ใช่นะครับคอนเซ็ปต์ของเกมจริงๆคือการที่คุณเข้ามาเล่นแล้วสนุกไปกับทุกเกมแล้วคุณได้รับผลตอบแทนมาบ้างบางส่วนเขาเลยใช้คำว่า play and earn เข้ามานะครับก็เขาอยากจะให้คนเข้ามาเล่นเกมแล้วก็สนุกไปกับตัวเกมแล้วก็ enjoy กับมันแล้วก็ได้รับผลตอบแทนกลับมาบ้างโดยที่คุณอาจจะไม่ขาดทุนเท่าไหร่และตัวเกมก็สามารถเดินต่อไปได้อะไรประมาณนี้นะโอเค so we have many questions from our communities about the lifetime in the the NFT I recruit or I buy the regeneraries do you have a lifetime of the NFTs I saw you in the white paper right start with the 17 18 and finish retire in 35 or maybe and after that your NFT will burn or not That's correct, yes. So there is an aging mechanic. We are of course still working through, so there might be changes, but right now the way it works is that when you register for seasons, your players actually start to age. So don't worry if you are a collector of NFTs and you just want to buy the NFT and leave it forever. It's not going to age. You don't have to worry about that. So only when you register it for the season, then the players start to age. And yes, after they have reached the age of retirement, we have a few plans in mind of how we are going to deal with this. One solution is to burn it, possibly burning a few of them to produce a different type of player, or perhaps they may retire as coaches. So yeah, there are some ideas still floating around. We have yet to confirm what exactly happens to these players once they age, but they will age and they will retire definitely. Maybe at the scout
for find Yeah. new players to the club Exactly. โอเค Exactly. Yeah. ก็ NFT เขาบอกว่าเขามีอายุนะที่ทุกคนเห็นใน white paper นะครับมันมีอายุแต่คุณไม่ต้องเป็นห่วงว่าคุณซื้อมาแล้วเกม start แล้วคุณจะนับอายุเลยนะครับเขาจะนับตั้งแต่การ register ถ้าคุณยังไม่ register เนี่ยอายุก็จะไม่เริ่มแหละแต่ถ้าตราบใดที่คุณเริ่ม register เข้าสู่เกมเนี่ยระบบอายุก็จะเริ่มนับนะครับก็ไปดูตารางได้ใน white paper นะแล้วมันก็จะมีpeak season ของแต่ละอายุแต่ละอาชีพนะไม่ใช่อาชีพแต่ละความแรด้วยนะครับ normal legendary แต่ละส่วนเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันในการพีคค่าสเตตัสที่แตกต่างกันและหลังจากการจบแล้วครับเขาก็บอกว่าเขากำลังพิจารณาอยู่เนาะว่าเมื่อจบไปแล้วเนี่ยอายุ 35-40 ปีแล้วเนี่ยเล่นไม่ได้แล้วเตะไม่ได้แล้วเนี่ยจะทำยังไงนะครับช้อยแรกก็คือการเบิร์นทิ้งไปเลยนะครับแต่มันอาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่ละนะครับอาจจะเป็นโค้ชต่อเพื่อพัฒนาสโมสรหรือเป็นสเกลนะครับเพื่อหาตัวนักเตะคนใหม่เข้ามาสู่ทีมก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้แต่ตรงนี้ยังไม่สรุปนะครับยังไม่สรุปเนาะ and 1 years in NFT age is per one tournament right 1 year is 1 season. Yes, that's correct. Yeah. Roughly, so 1 year in NFT11 is about 3.5 weeks, almost close to a month, somewhere there. Yeah. Uh-huh. We're still working on fine tuning that because we have to be very careful about how we arrange this and how the players age. So there are some changes here and there, but yeah, that's the rough estimate. So if I buy your one NFT, I will play until the next year, right? We will start with the Yes. 17 and maybe 2 years Correct. until they retire. Yes, until they retire. That's of course if you play the game consistently and you register for all seasons, yeah, loyally. Okay, I see. So if you don't register for the season, then they won't age. Yeah. Okay. ก็ระบบการนับนะครับก็เขาบอกว่า1ซีซั่นเนี่ยก็จะนับเป็น1ปีแล้วก็ระยะเวลาของเขาก็คือ 3.5 สัปดาห์นะครับก็คือประมาณ1เดือนนั่นแหละนะครับ3สัปดาห์ครึ่งก็จะนับไปว่า1ปีนะครับซีซั่น1มาเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ซื้อมาแล้วก็ตัวสตาร์ทที่อายุ 17-18 เนี่ยคุณก็เล่นได้ไปโอ้โหเจ้ากว่าจะรีไทร์เท่าไหร่12เดือนนึงปีนึงนะครับปีนึงก็จะประมาณบวก12ไปนะก็29ยังไม่รีไทร์นะประมาณปีครึ่งถึง2ปีนะครับเนอะแล้วก็ถึงจะรีไทร์หลังจากนั้นเนี่ยผ่านไปปี1ก็ถึงจะมาบอกคุณแล้วกันว่าระบบการเบิร์นนิ่งเป็นอย่างไรจะเป็นโค้ดได้หรือไม่จะเป็นเบิร์นทิ้งเลยหรือเปล่านะครับ and for the NFT staking in the game we stake the NFT for the find the new players to the club right and have another stake system to have earn your token or not Okay. Yeah, so actually that's two very different mechanics. So one is specific to the game mechanics, which is the stadium seats staking, where you will stake a legend in to generate normal players. For the other aspect of staking is more for tokenomics and the investment and the long-term investment of NFT. So yes, we will also be creating a system where you can stake NFT11 tokens and you will generate rewards as well. In fact, we have something very similar to that with our partner ApeSwap. So we are you can buy our coins on ApeSwap, of course, and we actually have a special jungle farm with them. Only a few projects have these types of farms. This allows you to actually provide liquidity and at the same time gain rewards in NFT11 tokens. ตรงนี้เขาบอกว่าระบบ staking ก็เดี๋ยวก็อาจจะมีขึ้นมานะแต่ระบบstake ที่ผมถามเนี่ยว่า stake แล้วก็ไปหาผู้เล่นเนี่ยก็เป็นระบบภายในเกมนะครับซึ่งจะไม่มีเกี่ยวกับตัว staking ตัวนี้แหละแต่ตัวนั้นเขาก็จะวางแผนอยู่นะครับว่าจะทำการ staking หรือเปล่าหรือได้ earn เหรียญหรืออะไรเนี่ยก็จะเป็นระบบอีกระบบหนึ่งที่เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีนะฮะโอเค we find the questions โอเคMr. KT one player card how many move card can use for one match and one move card how many time can use reusable โอเค
ก็ใน I will translate first player นะครับนักเตะ1คนนะฮะจะมี move card ได้กี่ใบนะครับในการเล่น1ตาแล้วก็1ตาเนี่ยสมมุติผมมีแค่ใบเดียวเนี่ยผมใช้แล้วใช้อีกได้ไหมในการแข่งขัน1ครั้งโอเค please Okay, so a single move card comes with 5 charges. You can only use 1 charge per match. That's it. So we don't want people to abuse it and keep using that same move card and stuff like that. So you can only use it once per match. And after 5 charges, there will be a way to recharge the cards by paying a small fee in NFT11 or possibly an in-game currency. So we're still deciding and fleshing out the details on this one. But yeah, that's it. 5 charges. Okay. Once per match. One per match. โอเคก็การ์ด1ใบนะครับใช้ได้ครั้งเดียวนะต่อการแข่งขัน1รอบนะครับแล้วเขาก็จะมีลิมิตด้วยมีค่าพลังงานมี energy นี่แหละ5ครั้งนะครับก็เมื่อใช้ไปแล้วในตานี้คุณใช้ซ้ำไม่ได้อีกนะครับก็ต้องใช้ในตาต่อไปถ้าครบ5ครั้งแล้วก็ต้องไปรีชาร์จนะครับจ่ายเงินจ่ายเหรียญเข้าไปแล้วก็ได้รับตัวเรียกว่าอะไรตัวพลังงานกลับมาเหมือนเดิมสามารถไปเล่นได้อีกก็จะเป็นระบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ In one days how long we can play in your game 1 hour 10 minutes or all the day Okay, so we are actually not going to limit that in terms of seasons and all that. Of course, there's a schedule to follow, but there's going to be other game modes where you can play friendlies with your friends. You will also be able to organize your own tournaments if you want. Whether or not it's going to have some kind of prize pool, it's up to you, or it's a completely friendly tournament. By all means, go ahead. So I think the only thing that's restricting the gameplay is the seasonal gameplay. But in terms of tournaments and day-to-day friendly matches and things like that, it's up to you. ก็คือใน1วันเนี่ยคุณจะเข้าไปเล่นแบบไหนก็ได้แหละคุณจะไปจัดทีมจะไปแข่งเฟรนลี่กับเพื่อนกี่ครั้งก็ได้อันนี้แล้วแต่คุณเนาะแต่สิ่งที่เขาฟิกก็คือระบบทัวร์นาเมนต์นะครับซีซั่นที่จะมาแข่งขันกันเป็นฤดูกาลนะครับใน1เดือนหรือ3สัปดาห์ครึ่งนี่แหละที่เขาจะฟิกเข้าไปก็อาจจะมีการแข่งขันทุกวันนะครับขึ้นอยู่กับคุณเข้าไปเล่นแบบไหนเนาะ so I have some more questions about your seasons or tournament if we play on the blockchain on a worldwide if I'm matching with players from the Americas USA and a different time zone how the system of the game will start with which time zone you start and I will set my clock to wake up to play your game Yeah, so unfortunately that's the price as gamers we are going to have to play just like the real world of football. I know, in Southeast Asia, if you're watching EPL, you have to wake up at 2-3 a.m. or sometimes it's midnight matches. So we'll try to find the best sweet spot for the majority of our gamers because we also have a demographic of our gamers. So we know 85% comes from Brazil, a certain percentage comes from a different country. And for major worldwide tournaments, we will have to adjust it according to the majority or something that is comfortable. And yes, unfortunately, that means some people will have matches at 2 a.m. in the morning. Again, you can let the AI take care of it for you. But if it's the finale matches or major matches that you want to focus on, then of course you would want to wake up for that. Also we could organize tournaments based on countries, so you can have a Thai Cup, right? So it's all Thailand, all our Thai players, and it's all going to be for Thailand timing. So we can definitely do stuff like that. ก็ผมถามเขาเพิ่มเติมนะระบบทัวร์นาเมนต์เนี่ยเพราะว่าเราเป็นโลก worldwide นะถ้าผมไปแมตช์กับคนอเมริกาเนี่ยการแข่งขันจะเกิดขึ้นกี่โมงนะครับเขาบอกว่าตัวนี้เขาก็พยายามจะทำให้มันลงตัวอยู่นะครับแต่ทีเนี้ยมันก็จะมีระบบ local tournament อยู่นะครับอย่างเช่น Thailand เนาะการจัดแข่งขันเฉพาะในประเทศไทยคราวนี้เวลามันก็จะลงตัวแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นการแข่งขันใหญ่ๆเนี่ย
ก็แล้วแต่ว่าทีมงานเขาจะจัดมาแบบไหนนะฮะยังไงคุณก็ต้องลองดูด้วยกันเพราะว่ามันมีระบบ AI ให้มัน calculate ได้แล้วก็เข้าไปต่อสู้ให้คุณได้แต่ถ้าเกิดแมตช์สำคัญแมตช์ชิงชนะเลิศอย่างเงี้ยก็ต้องจัดการเวลาของคุณเองเนาะเพื่อให้เหมาะสมกับการเล่นเกมนะครับdo you have plan for list your NFT11 tokens to the other CEX centralized exchange or okay Yes. So we do have plans for centralized exchanges, but that is only something we are considering towards the end of this year or the halfway mark of next year. Because for one, we want to get a really strong centralized exchange partner, and that often means also a very big price to pay for centralized exchanges, but it will put NFT11 on the market. So we're definitely looking into that, but not just yet. โอเค thank you เขาบอกว่าเขากำลังหาอยู่เหมือนกันนะครับในการจะ list ตัวเหรียญนะเพราะแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับยังไม่ใช่ตอนนี้ก็จะมีโรอื่นเข้ามาก่อนนะครับโอเค they said about the signature card that you publish on your white paper and they saw about the CR7 the Cristiano Ronaldo you have the partnership with him Okay, so I don't think you're referring to the signature card that's officially on the white paper because some time back when we were launching the move cards, we actually had a very fun community activity where people could create all kinds of different move cards. So they were using many different images. There was no restriction. This was just for fun to get ideas about move cards, you know, the different styles of play, and yeah, just for our community to have fun. So no, for signature move cards, we will definitely make sure that we have signed contracts with our ultimates before using them on signature move cards. And as for move cards, everything is drawn and illustrated by the team. So we will avoid any possible copyright issues. Yeah. โอเค thank you ก็เขาบอกว่าที่คุณเห็นนะ signature move card ที่มี CR7 อะไรเงี้ยครับเขาบอกในอดีตเนี่ยเขามีการแบบเหมือนส่งแคมเปญอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ทำโดย community ขึ้นมานะครับแล้วก็มีคนedit ขึ้นมาแล้วเขาก็เอามาใช้ก่อนแต่เมื่อเกมออกจริงๆเนี่ยระบบ move card หรือระบบตัว ultimate ถ้าเกิดเขาไม่ได้เซ็นสัญญาแบบ official อย่าง David James เนี่ยเขาก็จะหลีกเลี่ยงนะครับในการที่จะเอามาอยู่ในตัวเกมเพราะมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบลิขสิทธิ์ในอนาคตได้นะครับก็ต้องรอดูอีกทีว่าเขาจะเซ็นสัญญาอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอีกเนาะ and we have the questions about the Singapore developers have a many game previous we have a many game on the Vietnam developers have the crash in okay I don't say the name of the game but today we have some game from the Singapore have a problem about the trust of the gamers. Do you have a plan to fix it or change the mindset of the Singaporean developers? Right, sure. So I think this comes with the GameFi space. Oh, by the way, I posted the link to the move cards. Yeah, if you want to check out about what we were talking about just now. But yeah. I think that's why, you know, first of all, the team wants to completely dox ourselves, you know, to show everybody who we are, right, and what our game is about. In terms of development, we always try to release as much footage as possible, but we have to hold back a little bit because, you know, we don't want to leak everything. We have competitors out there, many competitors out there, right? Even though we're one of the first initial projects. So I think building the confidence is showing you that we are here, that we're not going anywhere, that weekly we are there to answer any questions you have, and we're there to communicate with you, and we're there to provide you with all the updates that we can. And yeah, I think trust goes both ways. So, you know, there's some level of trust that's needed. But of course, I implore everybody, do your own research. Make sure you always check into all projects. Make sure they're safe. Make sure you invest responsibly. Touch your heart and say that, you know, if anything happens, this is something you're willing to part with.
yeah, I think those are principles of investing. I'm not a financial advisor, but that's my sure for that's sure my own personal, yeah. ฮะเขาบอกว่าเขาพยายามที่จะทำมาให้โปรเจกต์ของเขารู้จักกันมากขึ้นนะด้วยการ AMA นะครับมาออก local community ต่างๆมาพูดคุยต่างๆเนาะก็เขาไม่การันตีแล้วกันว่าแบบdeveloper จากสิงคโปร์จากเวียดนามหรือจากอะไรก็ตามแต่เนี่ยจะไม่หนีหายกันไปนะครับแต่สิ่งที่เขาต้องทำก็คือให้ความเชื่อมั่นกับผู้ที่เข้ามาดูโปรเจกต์ของเขาเข้ามาศึกษาเข้ามาร่วมเล่นเกมหรือมาซื้อตัว NFT ของเขาแต่อย่างไรก็ตามไม่ใช่ financial advice ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนยังไงคุณก็ต้องลองศึกษาเพิ่มเติมกันมาก่อนนะครับแล้วก็รูปภาพที่ผมขึ้นไว้ตรงนี้นะก็คือส่วนของ NFT ตัว move card ที่เขาออกมานะครับว่าจริงๆแล้วมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะอาจจะไม่ใช่คริสเตียโนโรนัลโดแบบที่คุณเห็นมานะครับแต่ของจริงเนี่ยที่จะออกมาเป็นรูปแบบนี้ที่เขา create ขึ้นมานะครับ Okay, and for another questions. Sorry, Okay. I just posted a link for the Twitter competition that Okay. I think the guy was referring to. So if you want, you can scroll through there, look at all the creative ideas of people coming up with their ideas on move cards and stuff like that. Yeah. So it's all just for fun. Those are not going to be official. Okay. Yeah. Okay, have questions about the normal players. How are you after scout by legendary players? Okay, so I'd say they all have value definitely. And there is a special mechanic because if you notice, our legend players actually have an aura around them, right? There's a fire, earth, wind, right? 5 different auras. So depending on which legend you use, the player that is generated will have a slightly better stat in that area. So for example, if I have a fire aura, then when I use this legend to scout for a normal player, this normal player is going to have slightly better power stats because the fire aura is associated with power. So there's some level of mechanics in the way you choose staking of your legend NFT to scout a normal player. โอเคก็ normal player เขาก็บอกว่าจะตามหาได้โดยเอา legendary ไป staking ไว้ในระบบของเขานะในการ scout นะครับแล้วก็ normal เนี่ยออกมาก็จะมีค่า status ที่คล้ายๆกับคนที่ไปตามหาแหละนะครับก็จะ status ใกล้เคียงกันเนาะถ้าเกิดคุณตามหามาแต่มี value ไหมมี value นะคุณสามารถไปซื้อขายได้ก็จะเป็นระบบของตัวเกมใน marketplace ของตัวเกมละกันนะครับ We have people just arrive home. Oh, welcome back. More traffic okay, in Thailand. Yeah, you can do playback about this video. กลับมาดูย้อนหลังกันได้นะครับ Okay, do you have plan about new what I say new partnerships and in your project I saw you have a sponsorship with shirt with in a football club, right? And do you have plan to have a partner in the future? More partners from not money from the gamer in the melee, but you have plan about this. Is it partnerships with football clubs or just yes. partnerships in general? I just want to say in we have topic in the NFT game that if the game can run again and again in 1 year 2 years because of new gamers pay for the token your token and buy your NFT to in the game if we don't have new gamers to join with your game the game will end. Do you have a plan about the new partnerships or this? Okay. Yeah, I get you. I completely understand. And yes, you're absolutely right. If NFT11 stops at where we are at and we decide that this is enough, then yes, the project will die. But that's the beauty of it. NFT11 is not just a football management game. NFT11 is a metaverse. And this means big scale changes to the project.
And I'm even going so far as to be a visionary and say that, one day we are going to get our players to put on VR headsets and they're going to watch their matches happen as a manager on the field, right? So the game is going to be transcending. The game is going to be evolving. It's not going to be a static football manager game. And the beauty is that it's happening on the blockchain. And blockchain technology allows for so many layers of integration that creating this metaverse is going to be possible. So don't think of NFT11 as just a 5-year game. We're looking at 10 years, 20 years, 30 years. Even after I die, I hope somebody carries on the legacy of NFT11. So it's going to be a project for the future. It's going to be something for the long haul, definitely. เขาก็บอกว่าผมคำถามก่อนนะผมคิดภาษาอังกฤษไม่ออกจริงๆนะครับก็ระบบเนี่ยที่คุณ S ถามนะครับมีแผนการจะหาผู้สนับสนุนเพิ่มเติมนะครับนอกจากผู้เล่นใหม่ที่เติมเงินเข้าสู่เกมในระบบซื้อโทเค็นซื้อตัวละครเข้ามาเขาบอกว่าเขามองโปรเจกต์ตัวนี้เป็นลองรันนะครับเกี่ยวกับว่า5 ปี10 ปี30 ปีอะไรประมาณนั้นเลยเนาะซึ่งระบบที่เขาวางแผนเอาไว้ก็คืออาจจะมีระบบ VR นะครับให้คุณสามารถเข้าไปสวมใส่แล้วก็ไปดูการแข่งขันได้นะซึ่งตัวนี้มันก็จะเปิดทางเข้าสู่สปอนเซอร์ชิพละนะครับหลายๆคนก็อาจจะมาจ่ายเงินเป็นค่าตัวโปรโมทตัวเกมนะแต่ First นะครับเขามีแบ็กอัพเป็นตัวทางด้านโกลเด้นของทางสิงคโปร์อยู่แล้วนะครับแล้วก็พาร์ทเนอร์ต่างๆซึ่งตรงเนี้ยใครก็พูดได้นะครับแต่ทีเนี้ยเราต้องดูกันแหละว่าตัวโปรเจกต์เนี้ยจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับโอเค we have another okay questions maybe I think is all about the questions from our communities so do you have some leak about the new ultimate players So as much as I know who we have, I know who's gonna come on, but unfortunately, contracts haven't been signed. There's a lot of legal issues, and I really cannot say anything. But I can assure you that David James is not the one and only. We are definitely looking at more. But I'm so sorry, I can't reveal anything. My tongue is tied on this one. Yeah. Okay. So a little bit like what league he comes from? English Premier League or Italy, Dutch Australia or Germany? So one of the reasons why we got David James as the first ultimate is also because of the connections that our CEO, our COOs have, and that's all I'm gonna say. โอเคก็คือผมพยายามถามเขาแล้วกันนะว่า Ultimate Player คนใหม่เขาจะเป็นใครนะบอกได้ไหมเขาบอกไม่ได้นะครับเพราะว่าการเซ็นสัญญายังไม่เรียบร้อยเนาะผมก็แยบเข้าไปบอกได้ไหมว่ามาจากลีกไหนหรืออะไรครับผมว่าก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะครับก็ต้องรอกันต่อไปแล้วกันนะว่าเฮ้ยDo you have plan for Thai? Yeah. Okay. Yeah. So sorry. Okay. Yeah. Do you have plan for Thai footballers to join the NFT11? Yes. We're actually very excited about that, and I mean that's one of the reasons why we're reaching out to the Thai community as well, because we grew our Brazil community big. Football is big over there, and we also know that football is big in Thailand as well as Vietnam. So we are looking for players in these regions. The dream or the vision is to have all these 11 ultimates come from all these different countries. So each country feels that they've been represented. So I think we're definitely looking into that. Yeah. เขาบอกว่าเขาก็แพลนอยู่นะครับเพราะว่าเป้าหมายของเขาคือ local นี่แหละนะครับเขาก็จะจอยไปกับหลายๆคนเลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านในไทยในเวียดนามในหลากหลายประเทศแหละเพื่อให้ community แต่ละประเทศรู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจในตัวของ ultimate player ของคนนั้นนะครับก็เราต้องมาลุ้นกันนะว่าใครจะมาเป็นนักฟุตบอลไทยที่มาอยู่ในเกม NFT11 นะครับ
ก็ for today I think it's enough for 1 hours and 20 minutes Awesome. and Yeah, I had a lot of fun. one last question Sure. which team do you think win the Premier League for next week Which team? Am I? Unfortunately, you know the team that I love is already gone. I would go so far as to say I have my hopes. I have my hopes on Man U, on Man City, on yeah. These are some of my favorites. So hopefully that's what's gonna happen. Hopefully we can. Man City, I'd say I'd go with that one, but please don't put any bets. I'm not sure. Okay, but yeah, I think that's my prediction. okay Yeah. okay thank you okay so thank you for coming today Thanks so and much for I think having in me. the Thailand community will know better about your projects and NFT11 Awesome. Yeah. okay and that's okay upcoming is ultimate players David James to the INO maybe That's next month yes, somewhere within next month or mid-July, somewhere there. okay Yeah. and okay Yeah. the last thing If that you want to anybody, say yeah, if anybody wants to find out more about the project, if you have more questions that unfortunately I couldn't answer, I apologize. But please come to our socials. You can find us on our link tree. All our socials are there. I posted the link over here. So come down. Our mods are active. We are active. We are constantly communicating. You can find out whatever you need to find out about the project and have your questions answered. So yeah, I hope I was helpful and I hope you had a good time. And thank you so much for having me here. Really appreciate it. thank you you too โอเคก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาดูนะก็ใครที่สนใจเขามีลิงก์เอาไว้ให้นะครับลิงก์ทรีก็เกี่ยวกับ NFT11 ทั้งช่องการติดตามต่างๆเลยหรือกลุ่ม Telegram คนไทยก็ได้เนาะแล้วก็ใครที่ส่งคำถามเข้ามาเดี๋ยวก็จะให้เขาเลือกมาแล้วก็เราจะประกาศอีกทีว่าใครได้รับรางวัลตัว NFT ของเขาไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย